Suara dari dalam tanah Kazakhstan. Di desa kecil di Kazakhstan, penduduk mengeluh mendengar suara aneh dari dalam tanah. Bukan suara gempa, tapi seperti orang-orang berbicara. Kadang terdengar tangisan. Ilmuwan datang, menggali sedalam 70 meter. Mikrofon mereka merekam sesuatu. Terdengar suara perempuan berkata, "Tolong jangan tutup." Setelah itu peralatan mereka meledak. Kini lokasi itu ditutup pemerintah. Tapi setiap malam Jumat tanahnya tetap bicara.